Nyob zoo na, ntawm no coj nej tuaj nkag saib lawv tej qhov kub saib tob li cas na. Lub no lawv twb khawb, lub no laib yog 80 tawm lab na lub qhov na. Tob kawg nkaus li, coj nej mus saib. Nws kuj pob kawg li. Tawm los mas rov qab mus. Tob tiag tiag li. Nqi nyob puag hauv lawm, nyob txhub lawm. Tob tiag yom. Txhub. Lub no ho laib npaum cas? Zam poob. Tob xu. Tob no yog. Mus dhau pem. Pem ne tws ntawd xwb los? Tej roob no muab nws ua sib tshab sib chaw tas li. Qhov xaim tim peb hais tias ces zoo yam tias Saum no ces xaim tws tas li. Nws nyob puag saum npoo av na yom. Tsoo kiag no. Tsoo kiag xaim loj no yog. Luaj ntawd xwb. Tab sis mas muaj heev no yog. Lub caij ntawd caij ntuj nag yog. Tob tiag tiag.